Ngatho muno ni undu wa gucoka hindi ndiritu aroka kurekereria ndumiriri urindi kuratuika Samido ni ethara kuma guku bururi-ini na korwo akirora kuria London before turore ndumiriri ino endi arekereria hitikira gukorwo gi turn on your notification no subscribe ni guhingo ciothe ndukahitũkagwo ni ndeto citu. Samido ni agukoretwo nake akirekereria ndumiriri a very cryptic message orindi share details ciake ciegie we gukorwo akiuma guku bururi-ini na kurora kuria London. Ndumiriri ya Samido yonekana tera tariria maingi makegi what is actually happening na ungirora his comment section yukuona andu ni makugeretie gukorwo makiumiriria Samido na ingi makira Samido ndagetikire gukorwo akioya transfer iyo ndeto ici ciothe cikegie Samido gukorwo akirora kuria London cigituika ciaumana na transfer ino yake gukirutwo ta muborithi wa AP na kurorwo kuria girigiri niguo akorwo akirwa na bandit no roho Samido ni arekereria ndumiriri ege through bica ici akorwo agicakaya gikuo kia mwandiki wa mafuku urari ngumo nene Ngugi wa Thiong'o uria wahuruka utuku wa gukia umuthi ari na miaka 87 ori ni maundu maritu megie Samido makihanikiire family yake ni turonire kairitu gake muthenya wa ira gakirekereria ndumiriri ironekanaga ni karagerio gwikira baba wao hinya endio nake ni agikorwo akirekereria another message ekegie family yao no ende akorwo akioya mahinda gukorwo agikungwira muthenya wa guciarwo wa kahika o Mike proving right miario ira Samido akoretwa akiaria egie ende during Eddie's birthday a few days ago ati ende ni mundu tiragirira family yao muno despite maya mothe mgukorwo magithie na mbere kuri family ino ya Samido ende ugite she so proud of raising a son. Mike is the only son kuri both Samido na Eddie na twakorwo tukiona ndumiriri iria Eddie akorwo akirekereria ki wish Mike a happy birthday ona ithue tukanyitanira na Eddie gukorwo tukiwish kahuni gaka kaona Samido a happy birthday and we hope and pray maundu ni makwagirira to their family. Make sure you turn on your notification or subscribe niguo ndukahitũkagwo ni ndeto citu tucemanie na next one.